Ms. Paudam Miyang Tabiri Masimbu Kurumjari, Nasi Maruga Pau Pizari. First state level mango diversity fair Pangtokre. Thama Chuna Satara Pangang Sigi theatre workshop Amalu Senkre. Maharashtra the walk in Tarapugit Holukta Miyo Taramudo Shire. Pangjakana Pizari. Landamasi Famliba, Hino Sing, Miam, Sakanaba Amadi Ladiba, Hino Makasing, Axel, Lunatamnaba Panamda. First state level mango diversity fair Cow 2019 Nasi Central Agricultural University Cow College of Agriculture conference hold Pangthokre Thorom to the Cow Infagi Vice Chancellor Dr. Marangthem Premjitna Chief Guest College of Agriculture Cow Infagi Dean Professor A.N. Ganesh Murthina Phangsangi President Oibaga Loinana Director of Extension Education Cow Infal Dr. Ratan Kumar Saha College of Food Technology Cow Infal Dean Dr. Y. Jakendra Amadi Register Cow Infal Dr. K. Momochana Guest of Honor Sing Oina Sarbyaki Ngasigi Thoromgi Chief Guest Oikiba Cow Infal Vice Chancellor Dr. M. Premjitna Phongdokibada Mamangagi Matamdadi Haino Ase Lamdam Sigi Imthong Kudingda Hauseragasu commercial fruit ama oina longnaramde adubu haujikti lamdam sigi miyamna haino hairiba uhai ase pamnabagi chang hengalakpaga iroinana demand tawbagi chang wangkhalakli haujik manipurda haino makal 85 rom fangliba haino sing ase ayeng asagi khal kairakpa maramna haino makal sing mangkhigadabadagi kannanaba chiksina ngak senduna thamba mathau tai haiki foothills of Himalayas as they get northern India adum ngashi di Nasai origin Ojaragashu, Ayamada, Nasai mangoes table purpose with the cow basi, Atopa, Nasai states in the Budaman Harkanda, Maharashtra Kandi, Karnataka Kandi, Sundaya Madoi Chakri. One of the Ekoi, I know, Madam, the origin she noticed Oivanina, Ekoi, I know she Mambuyati, Machine. Sangit Natak Academy New Delhi Amasung Manipur Lengaki Art and Culture Loisang Anigi Selgi Tengbang Financial Assistance Galoinana Liberty Theatre Kaching Sinduna Juntang Amadagi Hauduna Tha Machuna Zatarakiba School Tamliba Angang Singi Theatre Workshop Amangasi Loishan Cray Kaching District Kaching Poxpat Lekai the Labor Library and Information Center Kachingi Nipun Sang the Panto Kiba Workshop Lotion Bathorum Aduda MD Fazurahim MLA Wabagai Assembly Constituency na Athurumitung L Kishorjit Secretary Manipur State Kala Academy Infana Tharumapu Omasung KSS Sanazauba Playwright na Akhanaba Mitung Oina Saryaki Liberty Theatre Kachingi Director Uttam Kumar Naurem na Karigidamak School Tamliba Angang Sigi Theatre Workshop Asi Pamthok Libanu Haibagi Matangda Nungi Oiba Warol Piki Tharonggi saru ama oina workshop aduda saru yakiba angang singna tongan ba workshop manungda makhoida takiba isai thangta amadi jagoina chingba tharong kayas utki workshop aduda saru yakiba angang singda su workshop aduda saru yakibagi sakam chesu yenthoki Performing art sida seriously koi changsin bataragadi ai experience to badaka oi tongan performing art sing asigi experience to badaka oi adunani theater gi workshop sida koi jaba iral Thanta, like Harabagi Jagoi, music, Isay, Kudimaka Siam Suna, Ekogi, Waxo Asida Tonganba, Mong the Tonganba, Zasina, participants in Asida Ekogi, Maginoles, Asi, inculcate Toduna, Pivasi. Manipur State Cooperative Bank Limited Thobal Branch के मैनेजर E नंदनी देवी नंगरांग जुलाई तांग अमदा थौबाल पुलिस की ओसीदा रिपोर्ट अमा तरोपकी मतुंग इना केस मलोकले रिपोर्ट अदुदा पल्लिबदी चतखिबा था जुनगी अरोइबा तांग कुंट्रादा होंडा दायो अमदी ऑरेंज मचुगी बेस्पादा लाकपा गेंग कांगू अमना थौबाल बाजार ऑपोजिट UBI थौबाल द थंबा MSCB की ATM बुद्दा मौंग मरिल तादबा थबक कया चथबगा लोइनना ATM असी यहांद्रे हाइबसिना केस असेगी मतंगदा इन्वेस्टिगेशन चथबगी सरू अम ओइना ATM बुद्दा इंस्टॉल तौबा कैमरा द कुपना मॉनिटर तौरबा मतुंग इना
Honda Dayo adugi number khangba ngamle haina Thawal Police tagi fangba paw man hairi paw sina hai Honda Dayo adugi number MN01B9113 ni gari ase Thawal Kiam Mayai Lekai dagi Thinguzam Bonds apokpa TH Kalachan gi mingda registration tawi haibasu khangba ga loinana TH Bonds mahaki gari Honda Dayo aduga punna police na mayum dagi lokhatle Mahapu Hongpang Chathabada ATM put adu Fevikwik Hairiba gum adu Sizinaraga Yahandabani Haibakangde Tabakasi Chathabada Mahaki Marup Ani MD Salim Chahi Kuntaret Apopa MD Alaudin Tulihal Awanglekai Amadi Okram Herozit Singh Chahi Kuntrani Thoi Apopa Laikhidraba O Kumar Ningombam Thongzulekai Shu Yawi Hairi Togduktuda Chenaba Mio Ohumak Fagat Badanatana Honda Dayo MN01B9113 Sis Tauri Hainasu Pausina Funduratli. Ngasi nungthil Mahila Patanjali Yoga Samiti Manipurna Sindhuna Jiribam District RK Sanatombi Devi Vidyalaya gi Auditorium Hall da Certificate Distribution Come Get Together Thorum ama pangthokre ngasi gi thorum asida Sri Robert Singh Ketrimayum IAS Deputy Commissioner Jiribam District and Nilima Devi Raja Prafari Mahila Patanjali Yoga Samiti Manipur M Mubi Singh MPS SP Jiribam District Amadi S Maniton Singh retired principal na mathang sina chief guest president guest of honor Amadi guest of honors when the dice the punky Ahom Subha State Finance Commission third SFC 2018-19 ge center Makhada District Council Administration Chandel gi Makhada Labor School Humpuda Dex amasung bench yenthokpagi thorum amangasi MS Chawbi Sawmill Complex wa Bagai Lamkhaida pangthokre District Council Administration Chandel na sinduna pangthokiba thorum aduda D Ringo Lamkang Chairman Autonomous District Council ADC Chandel na athoiba mithung TS Kanun Executive Member Education ADC Chandel na Tharomapu amasung KSS Sidarat Chief Executive Officer ADC Chandel na akhanaba mithung oina saruyaki Tharomadugi matangda ADC Chandel gi Chairman D Ringo Lamkang na hai District Council Administration Fund marang kaina leitabana School khuding maktasu dex amasung bench ase pibasu ngamde matam gi matung inna lakpa fund singdagi mathang school singda pinabasu honagani mathang dana amuke hena piba ngamnabasu ADC Chandel gi maikai degi honagani phongdoki fund laksu yandaba tawdugi yadaba adna tawduga yadde hadna phongdo tawbusuni something is better than nothing firom da kha phangiba tambu sinso Oya kuna tawraga amaka ani ka ursu jena sina namba kunda tobida da amamanda sina la kadori ko program de tu repeat to je petana ko tawa Thoromapu oikiba ADC Chandel ge Executive Member Education TS Kanun hai Fanyamna Laitabana Areba Khara Aduna Dex Masung Bench ase pibani ADC gi Chairman oiriba D Ringo Lamkangi akanba mideng makhada elected ADC members singnasu magi area dagi school ani khangatuna Dex bench ani amagasu pinaba warep naduna ngasi yenthokpa sida yauri School singi headmaster headmistress singnasu ngasi yenthokliba Dex masung bench school yongna bapubiu DIAI singnasu inspection chatpada Dex masung bench ase ningthina sizinaribra haibadu yengsenbiu phongdoki Masih pada ni bisista connected bagi school maya masih pun laga sungai na kau tahu riba kocak si uce hai bisi kau yang nak bagi dia meeting dah nasi si pangkuk ini Madri mayam dah ini hai ning bagi anda ki mamangi anau buat school 5+19 nasi pun laga school lamada pala siapa kian Thawal Turel Kalu Lengak na Turel Sida Nong Lengoy Ko Diba Singkatagi Yang Naga Thawal Turel da Oirak Liba Fibam Asi Ko Pangamloy Haina Thawal River Observation Committee Convener Kumantem Inautana Fongdokre High Court Chathariba Hearing Asigi Ahom Suba Oinangasi Court Asida Chathariba Hearing Asida Thawal Turel Observation Committee Gimio Kiana Court Kimapanda Letuna Protest Okre
protest asida saruk yakhiba inauchana haithi Thawal Turel kanbiu haiduna Thawal Turel gi nagyata tariba club kuntra manga amadi maira paibi loop sing punsilaga Thawal Turel observation committee asi kumjali singani taripana semkhibani semlaba matungda Thawal Turel gi hojek oiriba fibam yengsinki Turel asigi ising nairakpada natana asuki matik mosalak puchahi ani ahum pharakle nairakli maramdi Andhra Kendragi MLA Syam Kumarna mahaki kendrada nung lengoi bekli basingna matamba chunadaba acho mechin kya sing Turel khongnungda thautharaga nung lengoi pekpa amasung pekliba nung lengoi sing Turel khongnungda chamsinbedagi Turel asi mosalakpugi maram oirapani phongdoki saruk yakhibasingna makutta chapu baltin sing paibaga loinana Thawal Turel kalu haibana chimba placard kaya painaki Taramanga Suba Laishram Dhani Laima Ningsing Mana 2019 Thokpagi Tharongasi LG Rose Garden Urembam Imphal West na Sinduna Garden asida pangthokre hairiba Ningsing Mana Tharom asi haukiba Board of Secondary Education Manipur Boss yamna lauba class 10 gi Manipuri subject mitai mayekta mokok mutang tarakhraba satra taramathoida mana sing piduna pungin thawatki ngasigi mana yenthokpagi thorom aduda Dr. R.K. Lenin Singh Head of Department of Psychiatry RIMS Padmasri L. Navakishore Father of Handicap Amadi Pongnafam Pauchegi Editor A. Robindro Sarmana Mathansina Thoyo Mithunglen Thoromapu Amadi Akhanaba Mithunglen Oina Saruyaki National Food Security Act Nafsa Scheme Gi Makhada Cheng Chini Masung Kerosene ki chakthung suna phangdabagi matangda Kakching Wari 1 number 3 community hall da mifam pangthokre Kakching Municipal Council ki 1 number 3 ki N Memi social worker S Chawwa masung P Bohol ahumna tharoma pusing oiduna pangthokiba mifam aduna Kakching Municipal Council ki 1 number 3 da public distribution system PDS polam sing niyam chumna yenba ngamnaba miyoi taranipana saba committee am semba Hana what asigi agent oiramba miyoi anima agent oibadagi lokthokpa Kakching Wari Ward number 336 by 34 Wabagai Assembly constituency gi NGO daya Anna Yojana AAY scheme gi card pai ba imung sing ngasi phawba makhoina phanggadaba chakthung amata phanghandaba kaya asi yengsin biduna phangpam thokpa chakthung sing phanghanbada mateng pangbinabagi matangda media da phongdoktuna Mari Lainaba Minister Amadi Chief Minister gi pungning chingsinba haibana chingba wari singsu lawki haidi Manipur Information Commission Amadi Deputy Commissioner Tenopal Anina Sinduna Manipur gi border town Maregi ADC office ki conference hall da RTI Act 2005 ki matangda nomagi oiba awareness program ama pangthokre ngasigi awareness program aduda TH Ibobi Singh former State Chief Information Commissioner O Sunil Singh State Chief Information Commissioner Manipur Information Commission is announcing Deputy Register Judicial 1 Manipur Information Commission G. Shanti Kumar Kabui Deputy Secretary Manipur Information Commission Amadi M. Raj Kumar ADC Morena Maroiba Miyosing Oidun Pangthokpa Thorom Aduda Technopal District Asigi Manungda Lairiba Tongan ba Government Department ki officer Amadi Staff Singh CDO gi DSP TS Thomas Singh Yauduna Pangthokpa Thorom Aduda TS Ibobi Singh former State Chief Information Commissioner na the silent features of RTI Act 2005 Haiba Hiramasida Wangangki is announcing Deputy Register Judicial 1 Manipur Information Commission Road of Spio and Fa Haiba Hiramasida Wangangki O Sunil Singh State Chief Information Commissioner Manipur Information Commissioner The role of Manipur Information Commission towards providing information to citizens Haiba Sida Ngasigi awareness program aduda miyamda sugaina thamki Taromadu loisalakbada miyamgi oiba interactive session amasu pangthoki Ngasi ayo pung 6:30 hauraduna District Forest Office DFO Jiribam District Police Jiribam Higher Secondary School All Jiribam Sports Association Ajajiribam Amadi All Jiribam Road Transport Drivers Union AJRTDU Jiribam na punna khusamnaduna Jiribam gi yamna maru oiriba Jiribam Higher Secondary School gi playground dagi hauduna JMC gi guest house Amadi school singda 70 Ban Mahotsav 2019 Tharom Pangthokpa oina uchara kayama thakre uchara kayama thabagi tharom asida
L. Ranjit Kumar Singh, Principal, Jiribam High Secondary School, JHSS, M. Mubi Singh, SP Jiribam District Police, CH Ibomcha Singh, DFO Jiribam, M. Tumba Babu Singh, President, O. Jiribam Road Transport Drivers Union, AJRTDU, Jiribam Amadi, M. Brazakanta Singh, President, O. Jiribam Sports Association, Azaz Jiribam Namaru in a Saru Yadana Pangtoki. Chuchampurda based over Pauche Mansona Targi, co-editor Oramba, Joseph Jaudegi, Imumanuki Awabada Mateng Oinanaba, All Manipur Working Journalist Union, Amjuna, Selgimateng Pangtre, Selgimateng Adu Lake Hijaba, Joseph Jaudegi, Luinabida, Amjugi Vice President, S. Bokujau, General Secretary, Khairakbam Nauba, Amjugi former President Singh, N. Tombiras, Brozen Droningombam, K. Saros Kumar Sarma, Amadi, Manipur Hill Journalist Union Gate Vice President Lanman Swam Selatena Kusnaki. Joseph Jautena Laikidabatuda Awa Fondo Laduna Amzu MSJU Gate Mio Sing Laikidabagi Imumanung Amadi Journalist Sing na minute Anitu Minalepaka Iruinana Laikidabagi Imungi Awabadasu Saruyaki. Ngasiki Timbang Piba to the Chosampuda based over Pauchigi Editor. Amjugi Standing Committee member Singh MHJU membership Saruyaki. Ningsing Bayai Joseph Jokde Haukiba Tajun Gitang Pudipanda Masagi Anaba Amanamaram Oidaga Rims Hospital that Lakidabani Mahak Mansunar Thar Daily Newspaper Gate co-editor Oirambatanatana Sangai Express Gate Chosampuri correspondent Oinasu Matam Karatabak Purami. Friendship Sporting Club Kakchingna Chahi Khudingi Afaba Mahairu Singh Bupuking Thogat Pagaluinana, Achuma Makai the Purana Papananda Leptana Pituna Lakpa, Friendship Meritorious Award Case Award Kumsi Chahi Imisanita ni Pantarama Pani Oinasu, Lak Libat Ang Taramarida Lantok Lagani Maramasina, Club Asina Konba area Foutspat Lekagi Mahairu Singna Manipur Board Madi, CVS in a Loba Class 10 exam da First Division da Pass Tarokpa Mahairu Singna. Lagliba tang tara fawgi manungda masa-masagi marksheet amadi admit card ki photo state copy amamonga loinana passport photo ani thajinbira o haina Friendship Sporting Club FSC ki secretary ki cherola mana phongdoratli cherola sina makha taribadi lekai sigi pikliba amang singbo afaba chawkhatpa achumba maikai da puraknaba amadi masagi personality develop tawnaba ki pandamda tha ani khudingi leptana pangthokpa thoram handak marirak suba Children Personality Development Function Pangthokadabada Saruk Yaning Balaikai Sigi Class 1 dagi 6 Pawbagi Manungda Lairik Tamliba Mahairu Singhi Mingsu Pikhalak na Bakhangalatli. Mumbai gi Malata Nongkan Haitabadagi Compound Wall Amakin Tharakbagi Thaudokta Yamdrabada Miyoi Tarahumdo Shire Miyamama Akai Atoy Marakta Nansilam Lagani Haina Mi Binary Haidi. NDRF Fire Brigade amasung Police personnel sing mafamadu changsinduna mi kanbagi thabak kana laukhali Kalyandasu National Urdu School gi walgin tharapugi thaudokda mir humsire amana asopan nangkre Maharashtra gi atai mafam kayadasu nong kana haithabadagi wal kaya kin tharapugi thaudok thokre hari marak asida Maharashtra gi Chief Minister Devendra Fadnavis na Laikidraba Singhi Dama awam phongdokre loinan Laikidraba Singhi imung manungda Lupa lak mga piragani haina lautoki. Sri Lanka gi lebak manunggi wafam da atupal lebak na kutinjili haiduna Sri Lanka gi President Maithripala Sirisena European Union EU book mara secret Colombo da pangthokpa National Drug Prevention Week da wangang laduna EU na Sri Lanka da piramba trade ki commission piraroi haikiba wafam adubu yaning da phongdoki. Sri Lanka gi sovereignty bo trade concession ki wafam na Tritan Tarokpada Yanindava Fundoki, Drug Lalon Bamioi, Maribusi, Bagi Chairak, Pikibani. Drug Lalon Basing Nataliba sent from Ado, terrorism Gitabaka season I hide. Arobada, Moroba Bao Mohana Pizari. First state level mango diversity fear Pantokre. Thama Chuna Satara Pangang Sigi Theatre Workshop Amalusen Cray. Maharashtra the walk in Tarapugit Holukta Mio Tarahundo Shire. Nasi kita mata di pangdam matang sida lujere miyeng tabiri besimbo amukana kurumzari.